Merhaba arkadaşlar, ben size şimdi bugün Avustralya hayvanlarından. Bu Tazmanya canavarı. Evet. Bu da koala ayısı. Evet. Böyle. Bir de bunlar çok yer. Sonra bir de çok iyi. Güney Amerika yok neydi? Avustralya'nın bayrağı bu şekilde. Bir de bir şey daha söylemiştin sanki. Güney Yarımküre'deydi demiştin. Bir de Güney Yarımküre'de. Evet. İşte burada kangurular var burada. Zıplıyorlar. Keseleri var. Evet. Erkekleri boks yapar. Evet. Bu da bumerang. Evet. Fırlatıyorum, geri geliyor böyle. Orada bir tane kuş var. Ben onu görüyorum sanki. Neydi o kuşun adı? Ril kuşu. Ne yapabiliyordu lir kuşu? Özelliği şu. Böyle hayvanların sesini çıkartabiliyor diyor. Evet. Her hayvanın sesini taklit edebiliyor lir kuşu çocuklar. Bu Evet. neydi? Neydi? Sen söyleyeceksin. Deve kuşu. Evet. Deve kuşu. Ama Deve kuşunun özelliği neydi? Uçamıyor. Evet. Uçamayan tek kuştu. Evet. Ama onun gibi değil. Bu tüylü. Evet. O Aşağıdaki neydi? O suyun altında kalan.